Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sana, to the point sana ya. Nan berkelanjutan kini go adalah ayat-ayat Allah ateh namo larangan diceramahi, nan malanggar diceramahi, nan ateh namo perintah diceramahi pulo. Nan malanggar perintah baceramahi juga baru. Nan mau cap tu ratu-ratu padahal malanggar perintah. Nah lah, kalau ini menuangkan poin 1 tuh. Nah kalau 6 poin 2, namo nantasabui suku koto, diawali koto, tidak pernah berubah susunannya, koto, piliang, bodi, caniago. Itu tuh adalah bagan-bagan, karena ada sampai bagan, sampai bagian tuh. Itu adalah sejarah dinamika populasi manusia di Minang. Nah, nggak jelas sana. Nah, nan poin ketiga, tuan-tuan nan angku tuangku pangulu datuk apa itu malin monti di belang kan bistaga di organisasi, di lembaga maupun di instansi pemerintahan nan merangkap gala ya, tolong indok manuangkan 2 poin dan sebentar kok lah. Siapa nangka mengarajuan perintah sabate hasabibi malambai jo, siapa nangka mau hukum nama langga sabate hasabibi malambai jo piti dapat lo lai berhak nak tu dusana menerima keuntungan materi dan popularitas